Assalamu alaikum, aijja Februarir 19 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Militarir adikari ódde NLD ttú milai 25 zon Bormar adikarir hélaf Arjentinar adalotottú arrest warning niyononor baade Bormar bútore becá-becí lorasorar hálot ói giyói de yián dehá giyé. Rohingyar uore genocide goijjé de case híyan loi Burma Campaign UK hoóde twenking tarár tonzim ódde UNor Bormar babote hás numaindar zimmadari accíl de Thomas J Quintana hoóde tará miliyóre Arjentinar kuthor mazé militarir hélafot mazé case goijjé. Hé case híyan gorónor fore tahakik gorí militari ódde NLDr manúic dui zon mut milai 25 zonolla arrest warning nelaiyé de. Ei arrest warrant híyan niyononor baade NUG torfóttu Februarir 18 tarík loiyóre 200 asé de héndilla ekkán elannama bair goijjé de asé. Elannama híyanor mazé Aung San Suu Kyi ódde president accíl de U Thein Zor hélaf arrest warrant niyalaiyé de híyan golot óiye de buli hoiyé. Ar hítara dunú zonore case ottu bad goríballa yó dabi zanaiyé. NUG elannamar mazé aró leká de ki buli hoilé, President U Thein Zor ódde state councillor accíl de Aung San Suu Kyi, tará dunú zone Rohingyar babote mamalaré hál goríballa Kofi Annan Commission hoóde uggúa dai banai diyóre kucíc goijjé de híyan hoiyé. Kendilla NUG mazé yó Rohingyar babote sistem uggúa banaiyóre insáf faiballa kucíc gorí zar buli hoiyé. En hálotor mazé NUG lidar boinné de Aung San Suu Kyi ódde President U Thein Zor tará dunú zonor hélaf Arjentinar adalotottú golotir sáte case goijjé de híyan Rohingya koum ódde Borma koumor mazé golot buzábuzi óibo, samne zai boniyotor mazé yó golot buzábuzi óibo, cánti ódde milamici óibar babote becá-becí rukawat óibo buli hoiyóre zahér goijjé. NUGr elannama mutabek Aung San Suu Kyi ódde president accíl de U Thein Zor tará dunú zonolla case goré de híyan óile Rohingyar hélafor mazé Bormar koum ói zaibói goi. Rohingyalla goittó sá de héttur mamala ói no faribó, samne zai horahori óibo buli hoiyóre dómkir dhoilla gorí lofz ókkol estemal goijjé de. Rohingya zatir uore 2016 salot ARSAr hamlare bazai diyóre becá-becí zulum goijjé de híyar fore Kofi Annan Commission bani ek bosór foijjonto tazarot gorí 2017r 25 Ogostor din beinna tarár foisalanamare fúnai dibo de eni októr mazé ARSAye hamla gorí félaiye, ziyánor duara Busidong, Mondu ar Rasidong tinnán cóorot 7 lakor uore Rohingya begór betor óiyore rifujir kemot afoijjé. E Rohingyar uore operecon salaiballa Aung San Suu Kyi ye nize baze militerire hukum donor baade ehón NUG sorkare Aung San Suu Kyi re basaibar kucíc gorédde. Rohingya ókkolore budot soraiyóre Indonesia fosaiyé de sair zon budor mazé Indonesiar adalotor mazé saza dibar babote karwai gorédde híyan hóbor zahér goijjé. 266 zon Rohingyare goto Januarir 5 tarikor din Indonesiar mazé foóñsai dil de héçe bud salai niyé de héndilla dui zon mazíre maincór boyan loiyóre adalotor mazé kes goijjé de. Hé bud salai niyé de mazí hínore Indonesiar ain mutabek saza der hén óile 15 bosór foijjonto ziyól di faribó buli zahér goijjé. Héndilla Bangladecóttu aró beci mazí ókkole bud salai nizai Malaysia, Indonesiar mazé nizaibálla aijjó kucíc gorér. Beci Rohingya ókkol fothe gáte luksan ói zargói, dóra hái zargói, bifodot fori zargói. Iyar age mazí ókkolore dóri saza no dileyo ehón zadde bud hínor bud sole mazí ókkolore dóri dóri saza dibar ham gorédde. Decór alot goille manúic ókkol bifodot fore. Refujir kemor mazé recon, faní bekkún di baade yó lalsir zoriya golot ham ókkol gore ar golot golot goríya bifodor mazé fori zagói. E Teknafor Cáboddiya hoó de zaga híyantu Bangladecór Coast Guard odde RAB-e miliyóre operecon salaiyé de héçe 2 lak yaba tablet só háñt zon maincóre aziya 19 tarikor din gireftar goijjé de híyan Teknaf 71or mazé dóra háiye de manúic hín óilde Yasin Hondai 6 bosór, Mustafa 33 bosór, Iliyas 21 bosór, Dil Muhammod 34 bosór, Muhammod Saber 30 bosór, Zokoriya 24 bosór, Abdur Rohman 45 bosór. Itaráttu 2 lak yaba faiyé buli zahér goijjé. Ar manúic hín bekkún Rohingya refugee kempot tákiya buli zahir goijjé. Rohingya ókkolottu sinta gora foredde hín óilde, yaba tablet aiyé de hín Mog bagi ókkole fosabde. Onora zodi se yaba tablet ókkol aníyore uggúa thiyalla Bangladecót aní dor hoilé ek saidottu Mog bagi ókkol cókticali ói zargói. Cókticali ói baade ódode Rohingyar fidor uore bifot anadde. Ar emmikkátu sailé yaba tablet hín Bangladecót golile Bangladeci zonogon ókkolor uore hóti foóñser. Ze dece añáráre zaga diyé, e decor uore hóti foóñsar hoódde hían bicí hóraf hotá. Ehónor thaimot hé dóronor yabar hát gorédde manúic hín Rohingyar dustó óit no fare, uggúa duwa thiyalla buli. Fede onor honó hás nogorón sa, bec óiye hái zaibói goi. Rohingyar matár uore elzam án táki zaibói goi. Hátolla buli honó lalosor uore zaiyóre hé dóronor golot ham nogorón án zoruri buli yó murubbi ókkole hoiyóre aiyér. RRB Sóiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.